wabarakatuh. Halo, balik lagi sama aku Novi. Nah, di video kali ini aku akan mereview salah satu produk obat herbal yang mempunyai khasiat sangat banyak. Nah, produk apa sih yang aku mau jelasin di video kali ini? Tonton sampai habis yuk videonya biar kalian gak penasaran. Nah, ini produk yang aku akan review yaitu Gurafulba. Gurafulba ini merupakan produk yang berasal dari herba Indo Utama yang mampu meredakan batuk berdahak. Di samping itu, Gurafulba juga mempunyai beberapa khasiat. Yang pertama itu meredakan batuk kering, menurunkan demam, dan membantu pengurangan selesma. Nah, biar kalian lebih tahu khasiatnya apa, kalian bisa cek deskripsi video di bawah ini ya. Ternyata banyak sekali ya khasiat dari Gurafulba ini. Nggak usah lama-lama lagi, aku mau unboxing produknya biar kalian nggak penasaran seperti apa sih isi produk Gurafulba ini. Jadi untuk produknya berupa box seperti ini yang lengkap dengan logo hologram yang menandakan produk ini 100% produk original. Sekarang kita buka kemasan boxnya ya. Ternyata setelah aku buka, di dalam kemasannya masih ada kemasan botol yang berisi 50 kapsul yang mengandung 50 ekstrak kayu manis. Kayu manis atau dengan nama ilmiah Cinnamomum ialah jenis pohon penghasil rempah-rempah. Di dalam kamus biologi, Cinnamomum zeylanicum termasuk ke dalam jenis rempah-rempah yang dihasilkan dari kulit bagian dalam yang kering yang amat beraroma, manis, dan pedas. Oke, sekarang kita cek baunya seperti apa. Wah, ternyata baunya sangat alami sekali karena Gurafulba ini terbuat dari bahan 100% bahan alami. Nah, keunggulan dari produk Gurafulba ini selain 100% produk original, ternyata Gurafulba ini juga sudah tertera di BPOM. Nah, kalian bisa cek sendiri di nomor registrasi yang tertera di kemasan. Review produk Gurafulba buat kalian yang mau pesan bisa lewat melalui WA yang tertera di bawah sini atau kunjungi Instagram kami di sahatherba_id atau kunjungi website kami di www.sahatherba.com. Untuk pembayaran bisa melalui COD atau bayar di tempat dan bisa untuk pengiriman ke seluruh wilayah di Indonesia. Sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like, comment, and share ke teman-teman kalian biar teman-teman kalian tahu apa yang informasi yang aku bagiin tadi. Dan jangan lupa subscribe channel ini. Sampai jumpa di lain video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.